Hujan yang mengguyur ibu kota Jakarta membuat jalan Gunung Sahari Raya Pademangan Jakarta Utara terendam banjir pada Selasa siang. Akibatnya, lalu lintas macet dan pengendara sepeda motor terpaksa melintas di trotoar untuk menghindari banjir. Jalan Gunung Sahari Raya Pademangan Jakarta Utara terendam banjir setinggi 30 cm. Wilayah ini sering terendam banjir jika hujan mengguyur ibu kota lantaran drainase yang buruk. Para pengemudi kendaraan roda 2 dan roda 4 yang menerobos banjir terpaksa menurunkan kecepatan sehingga arus lalu lintas dari arah Ancol menuju Senen serta arah sebaliknya macet parah. Tampak pula pengendara sepeda motor yang melintas di trotoar lantaran menghindari banjir. Warga berharap pemerintah cepat memperbaiki drainase di wilayah ini agar banjir tidak terjadi lagi.